un nuevo video. What's up you guys? Welcome to a brand new video. Hoy, como pueden ver por el título, les tengo un tutorial de este maquillaje en tonos verdes, con delineado, brillo, pestañas, labial. Me encanta, chicos. Me encanta cómo salió. Está perfecto para las fiestas que ya vienen en este mes. I have for you guys a makeup look that is blown out. It's messy. It has glitter. It has lashes, a liner, the lip, everything came out amazing. I love how it came out. Also, if you don't like bold dramatic looks, don't you worry, I have more tutorials coming out and I'm going to be using a lot of old palettes. So if you don't want to waste money on new palettes and you have a lot of them at home and you really don't know what to do, don't you worry you guys, I got you. I will be posting a lot of old palettes and using them and doing tutorials. Lo que básicamente dije es que si a ti no te gusta el maquillaje dramático, te gusta algo más sencillo, algo un poquito más cálido o en tonos café, sin nudes y todo eso, no se preocupen, voy a estar subiendo muchos más maquillajes más sencillos, con menos color y usando paletas viejas. Yo sé que muchos de ustedes tienen muchas paletas que salieron hace un año, hace 6 meses, 2 años y no quieren gastar dinero en una nueva paleta, así es que no se preocupen, vamos a sacar las paletas viejas y las vamos a usar. Yo tengo muchos maquillajes que van a salir este mes, así es que si no me siguen, síganme chicos, suscríbanse porque vienen muchos más maquillajes. So for today's tutorial, para el tutorial de hoy voy a estar usando estas dos paletas. I'm gonna use the Jasmine palette, voy a estar usando la paleta de Jasmine. Y también also the Island Girl palette, la de Island Girl. La mayoría de los tonos que voy a usar va a ser de esta paleta. The majority of the tones for this look is going to be from this palette. So, take out your palettes, guys. Saquen sus paletas and let's begin this tutorial. Vamos a empezar el tutorial. I'm going to start off with 2 color-based primers from Beauty Creations. Voy a empezar con 2 primers para los ojos de Beauty Creations. Voy a tomar el negro y este verde. So this is jade and then this is called blackout. So I'm going to mix it so it could give me a darker green. Los voy a revolver para que me dé un verde un poco más oscuro. So I don't know if you guys do this, but I like to use the back of my mirrors as like, you know, like little mixing palettes. Me gusta usar mis espejos para revolver como prebases y todo eso. I feel like if I put them on my hand, I do put them on my hand, but I feel like when I put them on my hand, they dry out a little bit. Cuando me las aplico en la mano, siento que como que se secan más rápido. And then I'm going to take a brush. This is from Beauty Creations. Esta brochita es de Beauty Creations. Y ya nada más voy a empezar a mezclar los colores. I'm going to start mixing the colors. Okay, so this is the kind of green I'm going for. Este es el verde que estoy buscando. So you can see it, ahí lo tienen, está bonito. Okay, so with the mixture I just made, ya con la mezcla que acabo de hacer, me lo voy a empezar a colocar en el ojo o en el párpado. I'm going to start working this in my inner 1/3. Y lo voy a subir arriba de la cuenca. I am going above my natural crease. Now it's time for the outer part. Ahora sí voy a seguir aquí atrás. I'm acting like if I'm gonna draw a wing. Voy a hacer como si voy a hacer un delineado. Y ya agregando el color aquí y lo voy a traer hacia arriba. It's gonna look messy at first. Let me tell you that. Se va a ver un poquito raro al principio, pero ya después se va a ver súper bonito. This is the kind of look that's going to look very wrong before it actually looks right. Este es el tipo de maquillaje que se va a ver como que no lo estás haciendo bien, pero ya entre más lo hagas, o más bien entre más le vayas dando, más bonito se va mirando, chicos. I'm also gonna add it on the bottom parts. También lo voy a agregar en esta parte de abajo y que se vaya dando con lo de arriba. It's gonna have to like equal out on the top. So like there, and then right here as well, también aquí enfrente. Go about there. And we're gonna keep the center with no color. Esto sí lo vamos a tratar de dejar sin nada de color. I'm going to start off with the Island Girl palettes from Beauty Creations. Voy a empezar con la paleta de Island Girl.
This is the palette that we're gonna end up using for the majority of the look, by the way. Esa es la paleta que voy a estar usando más en el maquillaje. So, voy a tomar una brochita así. I'm taking a brush like this. And I'm gonna start off with this color and this color. Voy a mezclar estos dos en la brocha. And I'm gonna start applying this going outwards. Voy a empezar a aplicar esto a toquecitos hacia afuera. Like kind of making like an outer V, haciendo como una V, como una V externa. And I'm taking the same shade and I'm gonna add it right here in front. También lo voy a agregar aquí, enfrente. And don't forget to add some on the bottom. También agreguen un poquito en la parte de abajo. I'm gonna go back to the palette. Voy a regresar a la paleta y voy a tomar este y este. So los voy a mezclar los dos. I'm gonna take these two and mix them on my brush. And then I'm going to start blending the harsh lines. Voy a empezar a difuminar las líneas que hayan quedado aquí muy feas. Y también aquí adentro. And in this part right here as well. And if you guys have to go ahead and add more product, you know, you could always go ahead and do it. This look, you gotta work with a lot of patience, you guys. Un maquillaje así, para que tenga un bonito degradado, tiene que uno trabajar con calma para que todo salga súper bonito. I'm gonna go in with a bigger fluffy brush. Voy a tomar una brochita así para difuminar y ahora sí le voy a dar por todos los bordes. I'm gonna go all around to make sure that everything is well blended, you guys. I don't have anything on this brush. It's clean. No tengo nada de producto, solamente quiero difuminar. I'm gonna go back into the palette. Voy a regresar a la paleta y voy a volver a agregar estos dos tonos. I'm gonna add these two tones one more time en la partecita de aquí afuera y también en lo de enfrente. I'm gonna add it in the back and in the front. And then again, I'm gonna go back into the palette and grab the two lighter shades. Voy a regresar a la paleta y voy a tomar estos dos tonos para difuminar una vez más. I'm gonna blend one more time. I'm going to go in with a fluffier brush. Voy a tomar una brochita así mucho más grande. Y voy a tomar este tono. I'm taking this shade and then this one right here. And I'm going to blend upwards. Voy a difuminarlo más para arriba. Como que todos los bordes. I'm going in, I should say around everything. To blend it out even more. Para difuminarlo un poquito más. The next shade, el próximo tono va a ser este de aquí. It's like a dark, it kind of looks blue-green. Voy a tomar este color que se ve como azulito verde, tirándole más al verde. And I'm going to take it on this brush. Voy a usar esta brochita, es la que estaba usando hace ratito. Y lo voy a enfocar en esta parte de aquí afuera. I'm going to focus it on this part right here. I'm kind of like blending it out at the same time. También como que depositando el color y difuminando hacia adentro. Con este sí me voy a tardar un poquito más porque es un color más oscuro. In this color I am going to take my time more because it is a darker tone, and the darker you're going, the more careful you have to be with these shades. Entre más oscuro uses los tonos, más cuidado tienes que tener cuando los usas. Así es que de poquito a poquito ya va quedando más intenso y toda la cosa. Start out by using a little bit, then adding more, and then you can continue building up that color. Igual aquí enfrente, I'm doing it right here as well, and then the bottom parts. We gotta do the bottom parts and then this part right here, esta parte también. I'm going to go into the palette one more time and take a brush like this. Voy a tomar una brochita así y voy a tomar este blanco. I'm taking the white.
And I'm going to add this on my eyebrow bone. Voy a tomarlo todo por aquí. Y también aquí abajo, also on the bottom and in the front as well. To blend out even more, you guys, para difuminar un poquitito más. Now it's time for the glitter, which is my favorite part. Ahora sí le vamos a poner el brillito. Es mi parte favorita. Para el brillito, sí voy a estar usando otra paleta y otro producto. For the glitter, I will be using another palette, which is this one. Voy a estar usando esta paleta de Jasmine. Y voy a tomar este color de aquí. I'm taking this shade first. So, voy a agarrarlo con el dedo. I'm literally taking it with my hand. Y este lo vamos a ir poniendo a toquecitos, you guys. A toquecitos, toquecitos. And then working our way up. Y ya poniéndolo hacia arriba. Este color está tan bonito. I love this color, you guys. The pigment is crazy. It's so beautiful. Y llegando arriba le voy a poner nada más poquito. When it comes to the top, I kind of want it to be less than from the bottom. So like less pigment. I am also going to add the shade that I have right here in the center. También me voy a aplicar este tono aquí en el centro. Okay, now I'm going to add a little bit more glitter. Voy a agregar un poquito más de brillo. Voy a usar este foil eyeshadow de Ulta. I'm using this foil eyeshadow from Ulta in the color Silver Leaf. ¿Están listos para ver esta preciosura? Are you guys ready for this? Look at this. Oh my god. Tengo que hacerles otro maquillaje con esto. I gotta do another makeup look using this, you guys, because it's so beautiful. Está tan hermosa esta cosa. Beautiful, you guys. So I'm gonna take this and add it on the lid as well. También lo voy a aplicar aquí y también aquí abajo, also on the bottom. This takes the look to another level, you guys. Esto hace que el maquillaje se vaya a otro nivel. Se los juro que en persona. Oh my god. Let me see if I could, like, there you go. Can you see how beautiful this is? Está hermoso esto. I'm gonna go in with a brush like this. Voy a tomar una brochita así sin producto, with no product. And I'm going to kind of blend the edges so they don't look that harsh. Voy a difuminar un poquito los bordes para que no se vea muy feo el brillo. So I'm going to make a eyeliner. So I started my eyeliner already. I'm going to kind of do like a normal liner. Voy a hacer un delineado así normal. Que no esté ni muy delgado ni muy grueso. I don't want it too thick or thin. But when it comes to the outside, así voy a dejar lo último. No voy a terminar el ojo porque lo voy a difuminar con una sombra. So I'm going to go into the Jasmine palette. I'm going to take a brush like this and go into the black. And I'm going to smoke out the line that I didn't finish. Aquí atrásito voy a difuminar el delineador que no terminé. Y lo voy a subir un poquito hacia arriba. I am going upwards to the dark blue that I placed a while back. Lo voy a como que perder con el azul oscuro que apliqué hace un ratito. And I'm going to blend one more time to make sure there's no harsh lines, you guys. I didn't take any more product on here. No tomé nada de producto ya, tan solo con lo que viene en la brocha. I'm going to go in with a green liner. Este delineador es de Beauty Creations. Es el tono Shamrock. It's the color Shamrock. And I'm going to place this in my waterline. Me lo voy a poner en el lagrimal. And to set the eyeliner, para sellar el delineado para que no se me mueva durante el día, voy a tomar este color. I'm taking this shade and a little bit of this one. So mixing them on my brush y voy a empezar a sellar. So for the lower lash line, I did add a green. Para las pestañas de abajo, sí agregué un verde. I'm going to use this
Voy a usar esto with a little spoolie, or like the mascara ones. I'm so sorry. I'm gonna add it on my lower lash line. Me lo voy a agregar aquí abajo. Okay, so I have to put my lashes on. This is the lash I'm gonna be wearing. Esta es la pestaña que estoy usando. Es de la marca Instant Glam. That's the brand. It's called 3D Curve Foam Mink. Así se ve la cajita. I don't even know where I got these from, to be honest, you guys. Ni recuerdo dónde las compré. Pero así está la pestaña. Está súper bonita. I am going to clean this up a little bit. I'm gonna do my face. Let me go do that and I will give you guys the final result. Déjenme, voy a hacer eso y ahorita les doy el resultado final. Y aquí tienen el resultado final, chicos. This is the final result. I will give you guys my lip combo. Les voy a dejar saber que tengo en los labios. So, for lip liner para delineador es de la marca Nabi. Ya les he hablado de estos. Están súper buenos, bien baratos. Se los dejo en la caja de descripción si quieren ir a comprarlos. Valen muchísimo la pena. I've told you guys about this lip liner, or these lip liners, because there's like 50 of them or more. Super cheap from Amazon. I'll leave them in the description box below. I'm using the color brown. Estoy usando el tono café. Then in the center of my lips, en el centro de los labios, tengo el labial de Luis Torres con Beauty Creations en el tono Keep It Classy. So I have this lipstick in the center. And then as a matte liquid lip para un labial mate, tengo este de Buchona Cosmetics con Paola Estrada en el tono caramelo. I have this liquid lippy from Buchona Cosmetics when they did their collab with Paola Estrada, and I have this one on as well. So I love this, you guys. It's so dramatic, but I absolutely love it. Obviously, if you don't like dramatic looks, don't you guys worry. I have a couple of really super simple, beautiful, elegant looks coming up. So don't you worry, guys. I still have a lot coming up. Si no les gusta este tipo de maquillaje que es super mega dramático, no se preocupen. Les voy a tener muchos más maquillajes y bien sencillos y bien bonitos. Porque hay muchas personas que no les gustan los maquillajes así de dramáticos. Así es que no se preocupen. Yo se los voy a tener muy muy pronto. And that is it, you guys. I really hope that you enjoyed this video. Espero les haya gustado este video. No se les olvide que si quieren ver más tutoriales así, déjenme una manita para arriba. Don't forget, if you want to see more makeup looks like this, leave me a little thumbs up. That way I can know to film more like this. So I will see you in my next one, you guys. Los veo en el próximo video. Adiós.